ฏิบัติที่สอดคล้องกันในทางที่ดีที่เจริญที่จะนำพาให้ประชาชนในสังคมและประเทศชาติอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขได้ท้ายที่สุดนี้ผมขอให้ท่านทั้งหลายภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการสร้างคุณงามความดีสร้างกุศลผลบุญในการเผยแผ่พุทธวจนะไปยังพุทธศาสนิกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศความประสงค์ที่ดีจะทำให้ทุกท่านประสบความสุขความสมบูรณ์ความอิ่มเอมใจและความสำเร็จสมปรารถนาในสิ่งที่ทุกคนมุ่งหวังทุกประการตถาคตประชุมธรรมนานาชาติครั้งที่3ประจำปี 2558 ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะและเราจะเห็นนะคะว่าหนังสือพุทธวจนะปิฎกพระธรรมคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระองค์ท่านนั้นก็ได้ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากดอกบัวนะคะซึ่งอย่างที่พระองค์ตรัสไว้นะคะว่าบัวนั้นมี3เหล่านะคะก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการพูดถึงพระองค์ในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ของงานในวันนี้นะคะเราจะเห็นถึงความตั้งมั่นในพระสัทธรรมจากพระธรรมคำสอนของพระองค์ที่ขึ้นมาจากดอกบัวนะคะเวลาที่ไก่เห็นภาพแบบนี้ในฐานะที่เป็นศิษย์พุทธวจนะศึกษาธรรมของตถาคตคนหนึ่งเนี่ยทำให้นึกถึงพระสูตรหนึ่งด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครได้ศึกษาคงนึกเหมือนกันรู้ปัดคิดถึงไหมคะธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายด้วยการล่วงไปแห่งเราคนลุกมากๆเลยนะคะแล้วขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีก็ได้กราบพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังนำพวงมาลัยนะคะไปถวายแด่ภิกษุมหาเถระนานาชาติจากทั้งหมด11ประเทศ12รูปนะคะก็ถือว่าเป็นการถวายดอกไม้เพื่อนมัสการต้อนรับท่านนะคะที่ท่านเห็นความสำคัญของการเดินทางมาประชุมในคำของตถาคตในวันนี้ค่ะ Yes, and with the launch of the 3rd annual buddhavajana World International Dharma Conference on Love and Faith for Buddha, eventually and officially commencing, His Excellency had earlier paid honor and respect to the 3 refuges and is now giving garlands as a show of welcome and respect to 11 venerable most distinguished bhikkhus from 11 countries, altogether making 12 bhikkhus. พวกเราอุบาสกอุบาสิกานะคะไก่เชื่อว่าพุทธบริษัท4วันนี้สมบูรณ์มากๆนะคะมีความรู้สึกว่าคำของพระองค์ท่านจะไม่อันตรธานหายไปเพราะว่าเราซึ่งเป็นรัตนะ5มีความศรัทธาอย่างลงมั่นมีความกล้าหาญที่จะออกมาเผยแผ่คำของตถาคตค่ะและก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพิธีเปิดนะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านอำพลเสนานรงค์นะท่านองคมนตรีประธานในพิธีนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับท่านพันลบสุวรรณมาดิษฐ์นะคะซึ่งท่านก็เป็นเจ้าภาพจัดงานร่วมนะคะสุดท้ายยังมีอีกท่านหนึ่งที่อยู่บนเวทีเดี๋ยวจะเป็นผู้ดำเนินรายการแทนเราสั้นๆนะคะน่ารักมากให้เกียรติมากๆเลยนะคะ Yes, and on behalf of our organizers and audience, we'd like to thank His Excellency, Privy Councillor and Chair of the conference, Ampon Senanarong, and also Mr. Panlop Suwan Malik, President of the WRP, for joining us on stage. Now, Mr. Kiran Lama, remaining on stage, will now introduce and moderate Dharma remarks from our venerable, most distinguished bhikkhus. ดังนั้นขอเรียนเชิญเลยนะคะมิสเตอร์คุรานลามานะ General Secretary ของ International Buddhist Council of พุทธคยานหรือว่า IBC จะเป็นผู้ดำเนินรายการเพื่อที่จะให้ภิกษุมหาเถระนานาชาติ
ได้กล่าวทักทายพวกเราสักนิดหนึ่งนะคะกราบเรียนเชิญค่ะ We are indeed very happy that we have inaugurated this International Dhamma Conference, and we now recommence our International Dhamma Conference. The theme of today's International Dhamma Conference, the words of the Buddha, the miracle of instruction. It is indeed touching the hearts and minds of mankind because they deal with true human beings. As we all know, the Buddha was a unique being. He was the profoundest of thinkers, the most persuasive of speakers, the most energetic of workers, the most successful of reformers, the most compassionate and tolerant of teachers, the most efficient of administrators. The most notable characteristic of the Buddha was his absolute purity and perfect holiness. He was so pure and so holy that he should be called the holiest of the holy. He was the perfect model of all the virtues he preached. On no occasion did the Buddha manifest any moral weakness. Everybody that came in contact with him acknowledged his indisputable greatness and was deeply influenced by his magnetic personality. His will, wisdom, compassion, service, renunciation, exemplary personal life, the blameless methods that were employed to propagate the Dhamma, and his final success, all these factors have contributed to hail the Buddha as the greatest religious teacher. The Buddha was the first most active missionary in the world. He wandered from place to place for 45 years, preaching his doctrine to the masses and the intelligentsia. Till his last moment, he served humanity, both by example and by precept. His distinguished disciples followed suit, penniless. They even traveled to distant lands to propagate the Dhamma, expecting nothing in return. The Buddha, as we know, is a supreme human being who through his own efforts attained to final deliverance and perfect wisdom and became the fearless teacher of gods and men. He is a savior only in the sense that he shows men how to save themselves by actually following to the end the path trodden shown by him. In the consummate harmony of wisdom and compassion attained by the Buddha, he embodies the universal and timeless ideal of man perfected. The Dhamma is the teaching of deliverance in its entirety as discovered, realized, and proclaimed by the Buddha. It has been handed down in the ancient Pali language and preserved in three great collections of the books called Tipitaka, the three baskets, namely the Vinaya Pitaka, the discipline containing the rules of the monastic order, the Sutta Pitaka, collection of discourses consisting of various books of discourses, dialogues, verses, stories, etc., and dealings with the doctrine proper as summarized in the Four Noble Truths. The Abhidhamma Pitaka, or philosophical collection, presenting the teachings of the Siddha Pitaka in strictly systematic and philosophical form. The Dhamma is not a doctrine of revelation, but the teaching of enlightenment based on the clear comprehension of actuality. It is the teaching of the Fourfold Truth, dealing with the fundamental facts of life and with liberation attainable through man's own effort towards purification and insight. The Dhamma offers a lofty but realistic system of ethics, a penetrative analysis of life, a profound philosophy, practical method of mind training in brief, and all-comprehensive and perfect guidance of the path to deliverance. By answering the claims of both heart and reason, and by pointing out the liberating middle path that leads beyond all futile and destructive extremes in thought and conduct, the Dhamma has and will always have a faithless and universal appeal
wherever the hearts and minds mature enough to concentrate his message. The Sangha provides an outer framework of the favorable conditions for all those who earnestly desire to devote their life clearly to the realization of the richest goal of deliberation. Now we commence our Dhamma conference. We have our Venerable Bhikkhus up on the dais, and now I would request Dr. Kailas Prasad to please moderate this part of the conference.